Located by Op 4. السلام عليكم جماعة بخير بن نوتيفيكيشن تازە جەماعەت یوتیوب چاکە بەڵێ شکاکی هێنامەوە. دەتانی فۆرتنایت بکەین مامە کوردە فۆرتنایش دەکەن بە قوربان. یا الله. زیزۆ بزان لوتیش دەکا. دیدە گیان بەخێر بێی. لەمە لای بەخێر بێن لایکی لە بەخێر مەکەن زۆر سپاس. لێمدا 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 دیسان بەزمەکەیە لێمدا. ئەوە ئەیلا و هاوڕێکانی هاتن چۆنی کاک کوردۆ کچێک بێتە چات Twitch on your right, dog is spawn picking. ئەو کاتە زۆر باش دەبی. میدیا ئەتو ناوەڵ ناتوانم بەس خۆش بی های مامە کوردە وەڵا بەقوربان بەخێر بێی. He's coming. Down to one friendly. برام کوی باش بەقوربان ئیسی زۆر لوت ئیش دەکان ئیش ناکە بەقوربان. من کچم واو ئەو کچە بژی زوو زوو دەما لایک و لای بکەی لەبیر مەکەن لوسی بنێرن سوپاستان دەکەم. Secure the bomb. ئەڵێ مەریوان گیان بەخێر بێ بەقوربان ئەو ڕاوندە و invite بۆ دەنێرم باشە. OpFor has located a bomb. Be ready for assault. 10 seconds remaining. 5 seconds and counting. OpFor has located a bomb. Get ready to engage. شکۆ لێرە نەما ئازیزەوە شکۆ دێتە live دەڕوا فێر بووە. You are being tracked. Frag out. At the hallway. Reloading. One friendly Oy, operator نەمدیت. remaining. وەی نەمدیت وەی نەمدیت دەوای دەردەمە و یارە ئەو جغارە سەرە و خوارە وەی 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 ئەمە خۆی هۆزانی گرت هەروا دەبی کا What the fuck? بۆ ناچێ فۆرتنایت لەبەرەوەی بێقەلم جەوم نییە. ئەوە چۆن invite ی بۆ بنێرم؟ invite ت کردم okay okay. نییە وەڵا نییە. Invite to watch, invite to trade. Join game نابێ. لە single خۆشتر هەیە ئا لەگەڵ کچە چوبی. محەممەد ئومێد جان بە قوربان محمود باش دڵی من محمود محەممەد ئومێد ئەمنەوە دە ڕۆژە live Fortnite م نەکردو دڵی من چ بێزار بووی لە Fortnite. ئێ ینی مەسەدم ئەو ئەو کوڕە بینەری منە باشە دە ڕۆژە Fortnite م نەکردی تۆ ها خۆتی بڵێ بۆ Fortnite ی. سەیرە. مریەم زانتاین بێ جوێنکەی بە قوربان عامر بەخێر مامە کورە غڕە غڕک دێت دەی ڕادیۆ پێ وەڵا ئەی چەنە بلۆ کەس بە نارێ. لا يستغرق رقمها ما وەڵا هەیە what the ئەلۆ ئەلۆ ئەلۆ. ئێستا ئێستا ئەلۆ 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 ئەلۆ. ئەلۆ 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 دەنگ باشە؟ ئەلو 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 لەکنە من دەنگ نایە لە لایڤی واتە فشار دەکەمێ سەوتم زۆر باشە یان بەس باشە جەماعەت؟ ئا سەوت کەمە okay okay ئەی ئێستا باشە. ئەلو چۆنن بەش ناوەرێنە حواڵتان؟ جێی خۆتان بگرن. ئەدی مادام یەک ساعتە غژە غژ هەیە خێرە کەس نییە گۆ جەماعەت غژە غژ هەیە و نازانم چێ. کزە والله نازانم کەس نیە دەگۆ ئێوە برۆ کاکە داچکە ئاوت دەنگم کمە ئەی هاوار والله بەخێر بێت مەریوان جان بەخێر بێ بەقوربان. ئازیزی مامە کوردۆ. سەوتم لای تۆ باشە یان لای تۆش غژەغژییە؟ عیبی نییە ئەوە ئەزانی چی بکە لە ستریم لابسەکە لە ئۆبیەسەکەیە لەسەر سەوتەکە خۆت یەک فلتەری noise gate ی لێ باشە. ئەی دەقەی سەیر. ئەوانە هیچ نینە. ئەرا زەمان دەبی تەواوی بەخۆی مەزبوتە. ئادیۆ بترەی 160. کوردۆ گیان یاریەکە کوردۆ. هاتم مامە. تووڕە مامە دەی ئاساییە. Drone has found a bomb. بۆ نایتە دیسکۆرد؟ زۆر. 10 seconds before insertion. باشە ئاغا. 5 seconds to insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have dropped the defuser. The defuser has been recovered. Blow it up. Time to make a new door. Covering plant. Defuser is active. Protected at all costs. Nazi, what the fuck? Ah, کارەبای بڕاوە. OpFor last stop standing. OpFor eliminated. Friendly mission successful. Protect the bombs. I'm dry! Tossing. Razor wire in. Barbed wire installed. مایکەکە لە فەیس کامەکە نەبوو بەڵێ لە فەیس کامەکەی بەس نازانم بزن چی دروست بووە. 10 seconds to insertion. Down. 5 seconds to insertion. OpFor located a bomb. Protect it. OpFor has located a bomb. Get ready to engage. You will be detected if you remain in this area. Your location has been compromised. Barricade in place! Using shield. وەرە چی هاتیەوە؟ OpFor, last stop standing. Are you fucking serious? Sensor activated. OpFor eliminated. Mission successful. Go Fortnite, rush. باشە هەڵە باشە. ئەگەر بێ تۆ نەبی دڵم وەستێوە ئەی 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 لە گۆشەی پەنجەرەی دڵ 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 دڵ. سڵاو لە خۆت. سەوتت نایە. Need to use your drone to locate a bomb. Be advised your drone has located a bomb. Your drone has found a bomb. 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. No fucking spawn peeks, mate. Reloading. You must recover the defuser. The defuser is now secured. The defuser is active. At all costs. Four last operator standing. Swapping mags. Friendly, last operator standing. Op 4 eliminated. دەنگی گەمەکە بم. مەریوان جانێرەی سڵاو لە خۆت کوژ بەخێر بێ. ڕژەڕژەکە هەیە جەماعەت؟ دەنگ ڕژەڕژەکە هەیە؟ زۆر سەیرە و لۆ هەیە. ڕاستە ببورن. کاکە جەماعەت با نەشچێ هەتا مایکرۆفۆنیش دەکڕم یا الله یا الله یا الله. سەوت باش ئێستا وە جەماعەت؟ دەرمە تا مایکرۆفۆنێکی دەکڕم. کاکە نایچیە هەڵۆ بنووسەوە کاکە با ئەو هاوی کاکە گرەی مەکەنە سەوتی ئەوە هی ئەوە هیوا چەند ڕۆژ ئەو دەنگە ناسکەی کوردۆ لێوانە هاتی ئۆستەرێ. باشی سیزەر بەخێر بێی. مەریوان جان لێرەی؟ فەرەج کینگ زۆر سپاس بۆ ڕووسەکەت. ئالەن سپاس، دیار جان سپاس، زیزۆ سپاس، تیم حەمە ئەتوش زۆر سپاس. ناوی گۆرانیەکەی هەڵۆ. تراک سێ سڵاو لە خۆت. ئای دەست خۆش ئای دەست خۆش یاڵا. ئەو گۆرانیە ئەو ئاوازە واتە بە تایبەتی بۆ ئارا سۆرانی خۆشەویست ئارا سۆران ڕۆژی غیرەت باو بۆران سڵاوی لێبێت باوانیش دەڵێ بڵێ بۆ نازدارەکەم یاڵا. وەکو من وەفادارم یارم تۆ بە وەفانی وەکو من وەفادارم یارێ تۆ بە وەفانی من وارسی مەجنونم بەڵام کوا تۆ لەیلانی گەر لەو سەری دنیاش بی هیچکە لە دڵ جیانی من لێرە و تۆ لەوێوە هیچکە لە دڵ جیانی تۆ هەموو شتێکی منی یارێ فەقەت خودانی تۆ هەموو شتێکی منی یارێ فەقەت خودانی. ئی بەجێ بەخێر. Et quelqu'un m'a envoyé sa viole la française, je la mettre comment le message sinon on n'a pas été envoyé sur Fils de putain, shut the fuck up. Please take the dick out of your Use your drone to locate a bomb. Drone has found a bomb. Wow, you know me, I'm Alcova. مستەفا بەخێر بێ. هەڵۆ گیان. 10 seconds to go. 5 seconds to go. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser is now secured. Lights out. Tossing AMP grenade. Located a bomb. Op 4 last stop standing. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. ڕۆیشتی ڕەحمن نەکرد بە منی شەیدای مسکینت دەگریان دەگریان گەشتە ئاسمان تۆ قاقای پێکەنینت ئێستا بڕۆ خودات لەگەڵ بە من چی گریە و شینت ئیلاهی شادی نەکەی با بەهەشتی بەرینت جەفاکار بسووتێنە لە دۆزەخی ئاگرینت ئارا سۆران دەدوێنم خۆشحاڵم بە ناسینت ئەوە لە خزمەت دەدام دەیڵێم لە Secure the area. Keep the bombs protected. هەڵۆ گۆران چاو پشتایەکە بڕۆ بچکە. Bomb location compromised. Plan Sorry accordingly. man, I didn't mean to. Oh, bro. Advised, bomb location has been compromised. 10 seconds remaining. Evil eye, ready. 5 seconds and counting. Raise 'em up. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Reloading, cover me. Interacción. Swapping mag. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have entered an enemy controlled area. Leave now. Your location is compromised. Inside, Jean Friendly, last operator standing. 15 seconds. Time expires in 10 seconds. 5 seconds remaining. Time limit reached. من ورا ولا مو مو. گۆرانی درێژ درێژ کورد نا. ئیوە باشن تۆ کۆی ئیمام لا بەخێر بەڵای لا بەخێر بکەن سپاس بۆ لێکردن و لایکردن شێرکردن شێر. Need to use your drone to locate a bomb. Be advised your drone has located a bomb. Your drone has found a bomb. یا خۆ بەخێر بهیلە گیان. Insertion in 10 seconds. 5 seconds before insertion. بیا کوردستان گەیمەر. Found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Swapping mags. Reload. The defuser possession. Shot ready. One OpFor remaining. Down to one مارشمێلۆ ئەتومان لێ گایە بوویتە مەزەخانە برام. ئادمین لۆتەیە مارشمێلۆ بجێی. We have been eliminated. نەمگوت دەستی پێدا بینە ئادمین گوتم بیجێ. بژی ئادمین. Secure the area. Keep the bombs protected. Be advised, OpFor has found a bomb. Swapping mags. OpFor has located a bomb. Be ready for assault. 10 seconds. Remember, folks, efficiency is clever. Lead 5 seconds to insertion. OpFor has located a bomb. Be ready for hostile action. third roof. Skylight. OpFor last stop standing. You will be detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Fall back. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have been spotted. You have entered an enemy controlled area. Leave now. Your location has been compromised. من چی من هەڵۆ گیان بەقوربان نایی بڵێ لینکی مەنێرە. لۆ ڕەش دەکەی ڕۆی ڕەش دەکەی دەبکەوە دەبکەوە ئەی هەوە. سەوت عیبتی کاکە دەبێ سەوت عیبی هەیە سەوت عیبتی عیبی هەیە سەوت عیبتی. قوربانە بم. بانێ بم ژی پەیمانگای بابان لە ڕقی برادەرانی خۆمان ڕی شیلیلی أحلى تحية بابا خالي. Chatten, Van Jackal! مازن تو خۆت پێ خوێڕ. Hola amigos. Oh, are you from the Netflix Narcos? Maybe. Kurd beast. It's Kurd. How does it feel? How does it feel to not own a country? How does it feel if you're my son? What? You wanna be Okay. racist? Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah, try me. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salam alaikum, brother. The fuck you saying? Salam alaikum, brother. Whatever you say to me, back to you. Salam alaikum only means peace be with you. Yes, Okay? that's to you too, whatever it means. Okay. Thank you so much. You're welcome. So you're a dictator, I suppose? A what? A dictator? Yes. And how does that feel? It feels pretty good to own a country, you know. I can do whatever I yeah, want. yeah, and it feels good when I talk to my son like that. Am I your son? You might You're be. getting owned, the Secure the dictator. area. Keep the bombs If protected. I'm your son, then you also own country. Good job. Don't reinforce their. Okay. Me having a country have nothing to do with you being my son. Don't worry, son. Wherever you live, you're still my son. Okay, thank you so much. You can ask your mom for more reasons that you're my son. It means a lot. It means a lot to finally meet you, Dad. Be advised. It was my fault that I didn't wear a condom like 19 years ago. Okay. Oh wait, 19 years ago, you're actually correct. 10 Spot seconds. on. You're my fucking son. What do you mean? Oh my Why don't you God. Why don't you ever come say hello to me, Dad? Why don't you come over at Christmas or my birthday? Because your mama was not my wife, but you're still my son. You know what that means. But Your I mom- want to meet you. I don't care. It's your mom's fault, though. Okay, I'm gonna go beat my mom. That's disrespectful. She have already been beaten. By your penis? Not really. By my palms on her ass. Nice. What are you doing outside, mute? What the fuck? 1 op 4 remaining. Ash is low. Literally one Where is shot. she? Outside lobby. Ah! Like the fireplace hallway outside there. He's in, he's in, Okay. he's in. Okay. One shot. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Nice job, son. Thank you, Dad. Can I call you? Or do you want to be called by your name, sir, All good. mister? Thank you, Dad. Okay, Daddy. We're all good. ساكو جنب خربي. دنگت كذا. رجع رجعت عزلية؟ يعني دنگت كذا. كامل عزلية. So where do you live now, son? No answers? Protect the bomb. What? I said, where do you live now? I live in Sweden. Nice. No lesion, no lesion. But my dad is from Iran. Not really. Yes, he is. Not really. No, I'm sorry, he's from Kurdistan, I'm sorry. This might be My true, adoptive dad is from Iran. too. That's good. In what country do you live? Mozambique. Mozambique. Yeah. 10 seconds. Be advised, bomb location That's is lit. compromised. It is. I'm gonna come visit you, Dad. Yeah. Bomb located by Op 4. The Kaibi is there. B side. I mean A side, sorry. كابتن بخير بي. هذول الديسكورد ادمين يا سبق الله. You will be detected if you remain. Ash there, Ash there. mags. Cavi's gonna die in 5, 4, 3. 1 op 4 remaining. Oh my. Friendly, last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful. Good job, bud. Easy Thank you, clap. man. Watch how Cav is played, son. Okay, teach me please. I'm a VIP باشی سڵاو ئەمیر بەخێر بێ. Protect the bombs. Heading up. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Feed up and running. Impact out. Castle, why don't you bring your barricades over here or whatever you call that Welcome shit? net deployed. Where Yeah, Castle. you want it, sir? Tell him that, please tell him. 5 seconds left. No, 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 senior, don't Could do you it, please don't do ping the, it. ping the location you want, Op Kurt? 4 has located a bomb. I want all three of them. New feed activated. Deployed welcome net. No, go description kaka. Tango located. دڵی حەمەد جان. Op 4 has located a bomb. Any callouts? Yeah, window there at site, window. window at B site. And window in kitchen. Doc IB 1 HP. Ash also 1 HP. Shoot her! Op 4, last operator standing. Play safe, guys. Don't push. Don't push. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have been spotted by hostiles. Fall back. You can up the barricade if you want. All good. You will be detected if you remain in this area. Op Oh, 4 Nice, eliminated. Legion. Successful. Nice, Legion. دڵی زانیار گیان بەخێر بێ یاخوا. Dad, What is it, son? I gotta be honest with you. And You're not that good at this game. you sure? Yes, I'm sure. Maybe I got this. Maybe I got this from my mom and not you. But your mom is not a gamer then. Yes, she is. If you got stuff from your mom, then you gotta be like fucked daily or whatever. We need to locate a If bomb. you're trying to be mean to me, I'm gonna be meaner, mate. No, I love you, Dad. I just wanna be honest with you. I love you too. So we have an open relationship. But you just said No. homeless. No, no, what? I thought that was what you said. Why are you being racist, Dad? Drone has located a bomb. Your drone has found a bomb. I got docked. 10 seconds to go. Hey, but you know the children there. 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. The defuser is no longer in your possession. The defuser has been recovered. There's bumping in from above. You must recover the defuser. I'm inside on site, boy. Drop the defuser. Device in position. Come, guys, I cleared the site for you. Come, Dad, please. I miss you. Oh, blue, blue, blue. Vigil. On ping. Okay, he went Vigil mode. Cav is low. I'm changing back! Four last operators Good one, standing. man. Nice place. Thank you. But what about me, Dad? I killed everyone. I mean, you're already dead. But I killed everyone. Well, he's the one who's gonna get the round, but he's gonna die right now. Look, 1, 2, bam. Easy round, guys. Good boy. Hostile bomb defused. Mission successful. GG's. I'm gonna miss you, Dad. You sure will. Could you please come for Christmas? Please? Or not. Why? I got other kids to take care of. I am also your kid, Dad. But they're more stupid than you are, so they deserve the chance. Bye. Okay, so I'm the best. We. إن شاء الله حمد جان سلاو جوجي ماما خير بك. بڕیاری خۆت نەدا؟ چاوەڕێمە. سڵاو یادە گیان بەخێر بێی. سەعات هەشت یان سەعات چار یان بڵێ ئیش خۆت بکە هەڵبژێرە یەکیان یان بە هەشت حازر دەبن یان بە چار حازر دەبن یان بڵێ ئیش خۆت بکە. بیری پێسۆر ناکرد نا. Need to use your drone to locate a bomb. Your drone has found a bomb. Drone has located a bomb. 10 seconds to insertion. Insertion in 5 seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Swapping! Reloading. Tossing EMP grenade! Lights out! Activating presence reduction. Special charge. Stay clear. Reloading! Plant! Defuser is online and active. Sledge, be careful, corridor on your right. One. Four last operator standing. Reloading. OpFor GG eliminated. for the call out. لۆز هەوە خۆم بەقوربان. جیجمە. هەڵۆ ئەوە خۆشە. Need to use your drone to locate a bomb. Your drone has found a bomb. 10 seconds. ئێستاوەش ئەگەر هەشتیان چارد هەڵبژارد بەتەنێ. 5 seconds to go. بەتەنێ نەبی ئێستا دەست بە ئیش خۆم دەکەمەوە. Proceed to bomb's location and defuse it. You must recover the defuser. The defuser has been recovered. Second floor! Aircraft in place! You have dropped the defuser. Go, go, maestro, help, machin. Ah bah c'est on s'en fout. Non, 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 too late. One is low HP. Legion low, low HP. Serious drywall work coming up. And then there's the light. Capture, interrogate, interrogate, interrogate. The defuser is now secure. The defuser is no longer in your possession. Friendly, last operator standing. We have been eliminated. پێویستی بە چەند کڕی؟ 18 و نیو. نۆ سەد دانانەی We need to locate a bomb. Second floor landing. Drone has located a bomb. Your drone has found a bomb. 10 seconds to insertion. 5 seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it. Cover me. Reload. No longer in your possession. Reloading! Loading new mag. One op 4 remaining. Op 4 eliminated. احمد بخير بيه. ناوەندی ئەرۆ. تسلم احمد جان. What's wrong with Mira, mate? من بروج من درونش وستري. Secure the bombs. Op 4 located a bomb. Protect it. ADS active in this sector. 10 seconds left. 5 seconds left. Deploying ADS! Op 4 has located a bomb. Check device. نايمها كده. یونس سپاس بۆ subscribe ەکەی. معكم سيلفرا. OpFor, last operator standing. OpFor eliminated. Mission successful. نۆ گەیمە خۆ سوور مەکە دوایە ئا ئەوە لە قۆنی ڕادەکەم. ئێ چ بکەین فەیس پینگ جا هەرەوەم بەدەست کرد. بەخێربێن کاکە وەلایکی نەکەن لایکا لوسی بنێرن ڕەحمەت داک و بابتان. باش. Secure the area. Keep the bombs protected. OpFor located a bomb. Protect it. Needles in position. Be advised, a bomb location has been compromised. 10 seconds. Explosive ordnance 5 seconds and counting. OpFor has located a bomb. Be ready for hostile action. Planting the toxins. Evil eye deployed. Evil eye ready. Hello team. Hello. خوا لەگەڵ مەحمود گیان بەخێربێی. Jackal will be good. What is easy. Yeah, they both would be good. No, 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 not on this map. As you wish. Mira on this map. Fucking OP. Mira or Valk? Yeah, true. Mira echoes indeed. ناوەندی ئەرۆ. بیکە بە ئەوەی سانە زیزۆ گیان سوپاس بۆ دروستەکەی سەفین سڵاو بەخێر بێ سەفین سوپاس بۆ دروستەکەت بزانم ئەوەی سانەم پێیە ناوەڵا پێم نییە ناوەڵا پێم نییە لە گۆرانی گەڕن دی سڵاو بەخۆت بەخێر بێ. We need to locate a bomb. Your drone has found a bomb. Drone has located a bomb. 10 seconds to insertion. Shut the fuck up. 5 seconds to go. Are you a cord? I'm a fucker. You want me to fuck you? You've located a bomb. Make your Oh, way you're to a the card. and defuse it. I watched some news. I see what Turkey is doing to you people. Yeah, It's we've been pretty fucking funny. Turkish bitches, you know? It's pretty funny how they are fucking you people Yeah, up. I know. Like, But they're so cheap. You can get any girl we want in Turkey for cheap, man. and now they're sending them back to Syria. What does Syria have to do with me? No, but like Syria, no, Turkey attacked Syria so Shut they the can fuck get up, man, I space don't for care. Kurds. It's not like we care about Syria. Yeah, but like Turkey is getting rid of Kurds and sending them to Syria. You can ask your mama for more information. Yeah, why not? I can give her number to you. I already do, son. It's 045 69 420. On the stairs. Red stairs. The diffuser has been secured. I'm planting. How? Yeah. Diffuser is active. It's 1 Protect it at all HP. costs. Go, go slash. Silencer. fucked up. Reload. Cover me. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Said والله مصدق. told you one shot. Uh-huh. Aha. Take Maverick. Why? زيزو هايدا مو We هايدا need to locate a bomb. قادرين مليون فيركم نيتم بقى إيدي. دكري You have a small ass. Actually, my GF said that I have a nice ass, so shoot. Let me touch your ass. Drone has located a No, bomb. Please. no, Your drone has found a bomb. I'm Please. sorry. 10 seconds. Scratch it. That's all. 5 seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Reloading. You have dropped the diffuser. Yep. Oh fucking hell. Well, Caveira is camping at the bomb, so have fun. If you're downstairs, where the piano is. That's Gav. Ready to torch. Mine set. Ow! Where the fuck is he? Hallway. Can't vision. Friendly, last operator standing. Lesion's still downstairs. Come on, you Kurdi bastard. If you lose this, you are bad. Are you sure that I'm bad if I lose? When Legion is around, I'm me with 14 HP. You lose this, you're the best. Well done. What the fuck? The best man. Bruh. Nice shot, man. The first one hit him though. Bruh. Bruh. Okay, we better win this one. No. PP itches. They're gonna aviator now, yeah. I recommend to take Ibana. Nice one. We need to locate a bomb. You better kill someone. Be advised your drone has located a bomb. 10 seconds to insertion. باشە دڵەکەم. ئەو هەموو چێکم فەرقیان نییە. Proceed to bomb location and defuse it. بەقورعان فەرقیان نییە لەگە یەک. The defuser is no longer in your possession. Master bedroom clear. You have located a bomb. Bathroom clear. One in astronomy. Behind the desk, watch out, Blackbird. Cav, Cav, interrogate. Wolves might be under, I don't know. Time to make a new door. Op 4 neutralized. Mission successful. You can square down and down. Protect the bombs. دەنگم گوێ لێ سەوتی فول کە باش دەبێ. Razor wire ready. Anyone need a shave? All reinforcements are going up! Reinforce. Razor wire set. EDD prime, that's clear. Down to 10 seconds. 5 seconds to insertion. Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs. Loading new magazine! Device primed, keep an eye on. Ash rushing on red stairs. Op 4 located a bomb. Protect it. Swapping mags! A bomb has been located by Op 4. Hibana coming. Any callouts? Hello? Next to B. Op 4, last stop standing. Thank you. Last one. Don't know. Next to B, I think. But... In A, in A. Cap, you watch A. Down to 15 seconds. Up, cap. Friendly, last operator standing. She's in A. 10 seconds left. Don't push, she doesn't have the fuse. Oh, planting behind the bar. Time limit expired. Thanks for the call out. جی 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 بەخێربێن کاکە جانە لای لایکی لایڤەکەی لێ بیر مەکەن لەسەر چوو بنێن سوپاستان دەکەم. ئەندرێ بەخێر بێ. Secure the bombs. Welcome mat deployed. Bomb is done! Hello, Hello, going to. ADS active in this sector. Laying out the welcome mat. EDD mounted. Let them come. 10 seconds to insertion. Ambush set. Stay clear. Setting up! Attempting to defuse your bombs. ADS up and ready. Stay clear of ADS line of fire. Doorway collapse and stay clear of blast zone. Deploying welcome mat. Hostiles eliminated. زانیاری تازە کڕیتم سپاس. GG team. بابا لە پلە دو سێرڤەر وحشی لە PS4 پلاتم کەرە. Mira guys, الله پێناچێ فەرقیت گەمەزان. Mira, hello? هەرێ کەش تو چی دەدایە؟ کورەکە وەزدیتەنەوە نا؟ ئەو ڕاوندە چەند فری دانی. We need to locate a bomb. 10 seconds. 5 seconds. You must locate and defuse a bomb. You must recover the defuser. Too low, too really really low. ئەگەر دۆچیان نەبی قەحبابانە. تەبێت ئابوو گوێ لێ بی. One is office hallway. Office hallway. You have located a bomb. I think it's Caveira, office hallway. Under you, IQ. Stairs. The diffuser is now secured. They got dog. You located a bomb. Loading mag! Caveira stairs. Caveira coming in. 1 op 4 remaining. Land, please. خۆرە کەلمەی نوێ چیە؟ عارف اسمع. You have dropped the Caveira is diffuser. there, man. Enter gate. Op 4 eliminated. Do you guys even have a headset? Do you hear me? کەس گوێی لێت نییە لێیان گەڕێ گوێیان لێیە بە قەسوێ دەکەن. Hello? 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 Hello, hello, hello. کو جوێنێ وەڵا گوێیان لێیە. We need to locate a bomb. Motherfucker. Oh, gee. Fuck you. Motherfucker. هذا خير والله خريني دزاني. Motherfucker. Stop it. You made it. Yeah, if you would answer like a fucking bitch, I'm gonna do that. Fucking idiot. You fucking idiot. You little cunt. Insertion in 10 seconds. Drone has located a bomb. 5 seconds to insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have dropped the diffuser. The diffuser has been recovered. سلپا سلپا چییە؟ Drone up! Maybe. Yes, maybe you can revive. There's nobody here. Obesity. The diffuser is no longer in your possession. بس سێ نێرەکەران نانتانی revive بکەن. Swapping mags! مەزەی 163 The جەماعەت. diffuser has been secured. نەزرە ناوەکەکان مەزەی 163. سڵاو مامە کوڕی، سڵاو لە خۆت. کاکە جەماعەت کێ دیسلایکی کردیا ئەو دەبە پیرۆزی بەڕاستی لە دڵخۆنی. RED active. Sweeping perimeter. کاکم کاکم بەڕاستی درێژە زۆر. Tossing EMP grenade. کورە کەسی لێ نییە. Nobody's there, Twitch. Go. Watch out for Frost. Frost in front of you, the door. ها بە Frost بوو. Frost, Frost, hello? Located a bomb. Last operator standing. Frost. Frost. Cover the diffuser. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. کاک دنیا خان بەخێر بێی برا. We have to win this round, guys. Need to use your drone to locate a bomb. Be advised your drone has located a bomb. 10 seconds. 5 seconds to insertion. Drone has located a bomb. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Reloading. Oh no, بەخێر بێی. Drone is ready. Reloading. Cover me. Last stop standing. One shot low. Op 4 eliminated. هادرێن کۆ ماوس کیبۆرد خۆشە؟ Protect the bombs. Be advised. Down to 10 seconds. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Setting the welcome mat. Picking up LMG. Setting up. My beautiful evil eye is ready. Let's go. Yes, yes, pulse. Go, go. Come. Stop fucking shooting me, bitch! Friendly, last operator standing. Buzz بمري round day. Tachanka, if you don't get this round, you're so fucking dead. Daniel بخير بي كاكو بخير بي نوتشان بخير بي 15 seconds. Time expires in Hey. 10 seconds. Bomb diffuser in place. Op 4, last stop standing. Mission failed. All friendlies were eliminated. هەندێک لەسەر ناشەوێ علیتمان بەخێر بێ باشی جوێنە ئەم لای بەخێر بن کاکە وەڵای ژنەکەی لایکە سوپاسی دەکەین دوو چەکی بنێرن بەڕێزن. ئەسمۆکەی باو جێمە من یاخوا بەخێر بێ هەندرین جێم. Protect the bombs. Be advised, Op view. 10 seconds remaining. Razor wire set. 5 seconds left. Wall fortification done! Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Evil eye deployed. Window secured. Home improvement sign. Loading mag! Deploying sensor. Surveying for hostiles. 15 seconds. 10 seconds to go. 5 seconds to go. Op 4, last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful. GG. بەخێر بێن کاکە چۆ لایک نەکردێ با لایکە سپاسی دەکەین زوو چوو بنێرن share کەن subscribe بکەن تەرتیباتانە بکەن notification ی ون کەن عیبە قسانە بەڕاستی یانی ئەوە چەند شتەکە دەبی بۆ خۆتان بیزانن بەڵام من پێتان دەرم قاینە سەفین جەم بژیت خەڵێ بژیت سەفین باشی بە قوربان سپاس زۆرت سەکەت ئیبە بژی ئیبە. ئەم پیسی هینەکەی خۆتە یان تازەکە هینەکەی خۆمە کاک دەنیا خان زۆر سوچی بەداخەوە دەبوو داکت جوان پەروەردەت کە ئادمین کە های دەچ تێگرە ئیلاجی کە لایف کەمەک ڕاگیرێشتە چۆنە بوو کورە نا نا فشەیە Need to use your drone to locate a bomb. اینجا کورد بەخێر بێ. Your drone has found a bomb. Insertion in 10 seconds. 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it. Swapping mags! My favorite part. Changing mag! Mag out. You have dropped the defuser. One friendly operator remaining. All friendlies have been eliminated. لێمدا ئاریا کوردش داکەکەت بگەمە دازاری زەفینجا هەلوت بنی هەلوت چەک پاس دقیقە بقبل. We need to locate a bomb. نینجا کورد ئادمین ئەو نینجا کورد یەک جارکە گوتی بم کۆ ئادمین هەر هایدی کە نەکەنەوە باشە. Advised your drone has located a bomb. Drone has located a bomb. Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Swapping mags! Tossing EMP grenade. Lights out. Activated. Four last stop standing. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Valk behind. One friendly operator remaining. دنیان گەی دەکوژم ئیلا. Defusing. Defusing, defusing, hello? Hello? Thank Nice. you. Shut the fuck up, please. I know he's defusing. You're so stupid. Did you even know where you're standing at? What did you say? I said, did you even know where were you standing at? Yeah, You were not even close to the diffuser. I know. Man. Need to use your drone to locate a bomb. By the way, if she's defusing, I can shoot through the wall. Because all of them next No, to the you diffuser is soft wall. Yes, I can. You cannot, my sir. Are you a smurf? No, but I was a console player, level 250. I know all the maps. And I can still shoot the wall. You couldn't. Believe in that. You can try maybe later. 10 seconds. Your drone is ready. 5 seconds to go. You've located a bomb. Make your way Ali to its Bilal, location and defuse it. ئەوە بە ئی خۆت ئەو دەبەی. Help. I'm coming over. Watch out for Cav though. She might be spam picking again. Sledge, can you take the damn diffuser? Vigil is camping upstairs. You located a bomb. Vigil was lockers. Come on, step on the Vigil can shoot you from up ahead, by the way. Floor is broken. I don't know which side though. The diffuser is now secured. I mean the ceiling, not the floor. Come in and plan, Cap Buck. You have dropped the diffuser. Legion got here. Op 4 last operator standing. Lars is on the fuser. Watch out, he's camping in a corner. Admin that shit bitch of general. I'm your massacre. To your left. The diffuser has been secured. Sledge, slowly go in. To your left, Buck. He's planting. Support. Diffuser is active. Protect it at all costs. How could he not die with the Nice. Op 4 eliminated. GG.